O ki, mənə sotuqa məxsul atıyız. Ey, rəhmət. Qanaqa, bu 5-ci kilədə mənə bonusun bərəsmə? Qanaqa, bonus? Ay, bilməsə, yürün üçün tür bərəmə bonusam. Qarəsiz dikaş dokonlarda məxsul atlanı, müddətli dolovga, xalal nəsə sadoq xarit qılasın, sorumu? Vay, onu bələməsən, əksən etkən? Qoliz zavuz kətləşəm, etəmə, qadır. Həbə, bəbdə, etəqa. Etəqalin, deydi. Etəqalin? Etasanmi? Aksi shunday iboratki, bular har bir topkelingan mijoz uchun bonus puli taqdim qilishyapti. Qanaqa bo'ladi u? Misol uchun 5 ta yoki 10 ta odam kelsangiz, sizga 60 ming so'mdan pul berishyapti kishi boshiga. Uy. 20 ta odam kelsangiz 70 mingdan. Uy. 40 ta odam kelsangiz 100 mingdan berishyapti. Uy. Uy. 5 ta odam kelgandan keyin siz avtomatik ravishda yutuqli o'yin ishtirokchiga aylanasiz. Unaqasi ham bormi? Planshet, smartfon, televizor sovg'alari ham bor. Faqat bitta narsa hisob qilib qo'ying. Siz o'tkazayotgan odamlar ishonch uchun yangi mijoz bo'lish kerak. Aksiya 6-dekabrdan 29-fevralgacha davom etadi. Sog' bo'lasiz. Yomon vaqt qilgansiz.